In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. En nombre del Padre, y del Hijo, y del Espíritu Santo. Amen. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Del nome del Padre, del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Diad ngaray Ama, tan Anak, tan ed Espiritu Santo. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lecha pranam, prabida, le prabud, le prajit. Amen. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Pita or Putra Atma, kinamper. Amen. Em nome do Pai, et do Filho, et do Espiritu Santo. Amen. Shimibaba, Brona, Uruhas, Prussia.